No to ja ogółem witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem, wiadomo, witam czat z Twitcha, witam czat z znaczy komentarzy sekcję z YouTube'a. To jest gra Death Garden, zamknięta beta i to jest gra od twórców PUBG'a, co zresztą na pierwszy rzut oka może się nie wydawać, w sensie nie jest to jakieś podobne do PUBG'a, ale jak się wejdzie do gry, to już zobaczycie, że to jest to, co w PUBG w zasadzie w 100%. Także mamy uciekiniera, tak zwanego biegacza i mamy, prawda, zabójcę, czyli w tym przypadku Huntera. PUBG'a, Dead by Daylight. Czemu powiedziałem PUBG'a? Serio? A nie wiem, co mi z PUBG'iem. Aha, bo chciałem PUBG'a dzisiaj na YouTube'a wrzucić, w sensie dzisiaj, w sensie... Nieistotne, Dead by Daylight. No, i to zaraz zobaczycie, o co chodzi. No, z perspektywy goniącego mamy widok z pierwszej osoby. Wygląda to, no nie oszukujmy się, słabo. Wygląda to słabo graficznie i tak dalej, jak gra sprzed 10 lat. Potem jest trochę lepiej, ale generalnie no to nie jest za dobrze. I optymalizacyjnie też nie. Mamy perki, na przykład mogę o tak, mogę takie pole, mogę wieżyczkę. Znaczy to są raczej takie jakby ulti, a perki to oprócz tego jeszcze mam tam. Dobra, no i wchodzimy do gry po prostu EU. Szukamy mecza. Siema, bulik. No, ja muszę zabić 3 uciekających, żeby wygrać. Z czego, żeby zdobyć jeden blood post, tak zwany, to jest odpowiednik tego haka, tak jakby. No muszę powalić 3 i potem on jest w tym blood postie i tam go trzeba wykonać na nim egzekucję. Mamy moce, tu mamy bronię. Tutaj mamy perki. Sobie akurat wezmę takie. O, i tu powstała nasza mapa, to jest po raz kolejny las, tak jak w Dead by Daylight. I zaraz zobaczycie, że w gruncie rzeczy jest to wszystko mega podobne. Mogę już iść? Nie, aha. Hunter enters in 8, 7, 6, 5, 4. Jak to wygląda? No wygląda brzydko dość, umówmy się. You may now enter the garden. Dobra, i patrzcie, wskakujemy. I jesteśmy w grze. Coś mi to ścina, kiedyś tak nie ścinało. Znaczy chodzi tak w ogóle chujowo. No i co, tutaj odnawiamy amunicję na przykład, czego nie potrzebuję, znaczy w sumie mogę wziąć. Tutaj mamy upgrade'y do broni. Oni mają zdobyć obiekty, czyli to jest odpowiednik naprawionych generatorów z Dead by Daylight. Tutaj mogę im zniszczyć te punkt ze zdrowiem. No i zaraz zobaczycie, kiedy ta gra wyszła. A wiesz, co to jest closed beta? Taki wielki napis w prawym górnym rogu i wspominałem o tym też przed chwilą, jakąś minutę temu. I oni mają... Mnie nie można zabić, ale oni mają broń. Którą mogą mnie spowolnić, oczywiście. Aha, no stodoła spoko. Nie, no wiem, że dzisiaj to już wyglądam porażająco dobrze. Run down. Widzicie? Blood post initiated. I on jest powalony. I jak powalą... Runner revived. On go uleczył. Runner down. Ja go powaliłem, Blood post almost ale full. drugi raz.
I potrzebuję jeszcze jednego powalenia. Runner revived. No niestety znowu go ulecili. Runner down. Runner may now be sent to Blood I teraz Post. tak, wysyłamy go do Blood Posta. Łapią go takie kleszcze. O. Runner sent to Blood Post. I teraz on jest tutaj. I on się teraz tu pojawi i będę mógł na nim egzekucję wykonać. Ja sobie postawię wieżyczkę. O. Execution available. I robimy mu egzekucję. No. I po nim. I to go zabija. Runner has been executed. I po nim. No i tak musimy zrobić. Runners have 2 lives remaining. Zresztą, bardzo irytujący jest ten lektor. Jakiś taki dziwny. Arena event active. Unlimited Golden Crate has appeared. Nie wiem co to daje. Hunter has activated the golden crate. Coś się stało fajnego. A, mogę chyba, że taki jestem super... A, ammo stamina buff. A, dobra. Że jestem taki szybki, zajebisty teraz. Niewiarygodnie. Tam jakaś mina była zaczepiona. No już niestety się wykończyło. To im zniszczymy. To nie jest Battle Royale. To nie ma nic z Battle Royale. Runner down. Blood Post Dobra. initiated. Powalony kolejny. Runner down. Blood Post almost full. Jeszcze jednego powalić i będę mógł wykończyć następnego. Im na szczęście coś nie idzie, robienie tych obiektów. Aha. Hunter jest 1. Runnerów jest... chyba 5. Runner may now be sent to Blood Post. I teraz wysyłamy go do Blood Posta. No to jest... To są zasady, Runner no... sent to Blood Post. To są zasady z Dead by Daylight, no i tyle. Ni mniej, ni więcej. To jest identyko to, co było w Dead by Daylight. Execution available. No i my. Point C is task completed. The runner has been executed. Runners have 1 life remaining. Runner down. Blood Post initiated. No i jeszcze jednego i będziemy Arena mogli event active. wygrać. Runners have 1 life remaining. Ta komentatorka jest dramatyczna, to jest okropne. Runner revived. Jak revived. Exits are open. Blood mode activated.
Runner may now be sent to Blood Post. No i wysyłamy go Polsta. I wygrałem! Woohoo! Final runner eliminated. Hunter has won this round. I to była gra Hunterem, czyli łowcą. A teraz zobaczymy sobie grę. Teraz sobie zobaczymy grę. To jest takie łatwe, czy jakieś batony trafiły. Ja jestem taki dobry. Pado. Łatwe. Dobra. Teraz sobie weźmiemy uciekiwacza. Oni mogą fajnie szybko biegać, wspinać się i tak dalej. Dobra. Mi się fajnie gra Hunterem, ale w Dead by Daylight też mi się lepiej gra tym. No. Zabójcą. Mamy łuk. Możemy, wspinać się. Coś nie umiem meczu znaleźć. No tutaj nie ma robienia killera Nie ma oszustwa póki co. Tylko coś mi nie chce odnaleźć meczu. Widzicie, można nawet po ścianie wejść. Na pewno w pełnej będą różni hunterzy, nie? No, tu jest póki co jeden. Dobra, spróbujmy, nie wiem, na US. Ciekawe, czemu mam na ryju taką maskę. Nie wiem, jaka tu w ogóle za tym stoi fabuła, że co to się dzieje i gdzie to się dzieje. Ile ta gierka kosztuje? Ta gra jeszcze nie wyszła. Jak mówi wielki napis Closed Beta. No coś nie idzie się dołączyć do tego uciekiwacza. Spróbujmy jeszcze raz na E. A co to jest AP? Aha, tu mogę sobie pozapraszać, dobra. Ale nie na US. Chwila. Czemu nie mogę zmienić serwera teraz? Czekajcie. Aha. Nie kumam. Dobra, coś się chyba zepsuło. Bo nie mogę zmienić teraz nawet regionu. Dobra, spróbuję szybkiego restarta.
Spróbujmy. O. A, teraz mam innego typka. Taki asasyn. Dobra, no nic, no nie łączy, nie wiem, to tyle. To jest beta gry Death's Garden. Nie wróżę tej grze sukcesu. Wróżę tej grze mniejszy sukces niż Dead by Daylight, które nie wiem, czy odniosło sukces. Raczej też nie. W sensie Dead by Daylight było oryginalne, przynajmniej pod względem tego, że było horrorowe i takie dość świeże. A tu są zasady z Dead by Daylight w otoczce jak... O, chyba jednak dołączyło. W oprawie graficznej sprzed 10 lat i w otoczce ala nie wiem, do jakiej gry to jest podobne. Titanfalla trochę. Raczej, no nie bardzo. Ale zobaczymy. A można się ślizgać. Ale jakoś tak mega upośledzenie. You may now enter the garden. Mam nadzieję, że oni wiedzą, gdzie biegniemy. O, upgrade. Hunter has entered the arena. A, i tu mogę sobie zupgrade'ować rzeczy. No to akurat fajne. Że mam możliwość rozwoju tej postaci w trakcie meczu. Aha, i uciekinierzy szybciej o wiele, jak widać, zbierają amunicję niż ten zabój. You are revealed. No i przejmujemy, ale teraz on wie o nas, że my tu jesteśmy. Siema, Goodlas. Idzie. Padła! Jezu, jak szybko! Masakra. Hordis, dziękuję. No Tomek. No to my. Kurde. Runner revived. O. Znowu Battle Royale. Nie! Nie ma to nic wspólnego z Battle Royale. Nie wiem, czemu ktoś tak uważa. Dobra, mamy parca. Runner down. Runner may now be sent to Blood Post. Nie wiem, o co kaman z tym dźwiękiem. Aha! Execution available.
No niestety nie udało nam się kolegi uratować. The runner has been executed. Runner down. Ah. Post almost full. Runner has activated the golden crate. Co on mnie szuka? Jaka pała, ej, nie wiem, o co mu chodziło w sumie. Runner dead. A, hej. Runners have 1 life remaining. No i zginąłem. Teraz mogę popodglądać, jak im pójdzie. Runner down. Runner may now be sent to Blood Post. No ten jeden punkt przejmą, ale... Point A has been completed. Mam nadzieję, że... Znaczy, w sumie nie wiem. Nie wiem, czy w to będę grał po premierze, ale... Chodzi mi o to, że głos tej lektorki jest tak po prostu... Taki, że no... No jest taki właśnie. Siostra twórców albo matka. Nie jest to wykluczone w każdym razie. Runner revived. Jestem ciekaw, czy im się uda. A czas jest nielimitowany, nie? Także to może trwać plus minus nieskończoność. A, ten tu przejmuje. TC. Na te wakta. Arena event active. Runner down. Runner may now be sent to Blood Post. Aha, tu jest dwójka ich. Czy wyłączam kompa podczas burzy? Ja nie. Mam 2 listwy przeciwnapięciowe, nie boję się. A jak się spali, kupi się nowy. Zresztą u mnie od dawna nie było takiej burzy, żeby była gdzieś tak blisko, to jest inna sprawa. Nie boję się. Runner revived. Co wtedy miałbym robić dokładnie? Obwiesić się? Dobra, im to idzie tak omulnie. Aha, ja się mogłem zespawnować? Nie. To po co? To ja się mam stąd patrzeć, jak im idzie. Dobra. Także moi drodzy, to była gra Death's Garden. Czekam na jej premierę z wypiekami. Nie, no nie żartuję, nie czekam na jej premierę. No, pomysł przeniesienia zasad z Dead by Daylight do czegoś takiego jest ciekawy, ale wykonanie jest przedpotopowe i to nie zwiastuje dobrze. No, wygląda to jak gra serio sprzed lat 10 albo lepiej.
trochę to jest odczepione od dzisiejszych standardów, także to tyle. Dzięki za uwagę i tam... I tyle. I zapraszam na Instagrama i na Twitcha. Ciach.